Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó, 40 lak Rohingya maa boin? Bála asó buli acá gorír. Alhamdulillah, onorár dua borhote muiyó bála asóm. Tóile aijja onorár muúntu aiccí, kessú hotábattára hoiyúm hén hoiyóriya. Tóile foila cúrut añára tinnán artikelor uore hotábattára hoibólla buli hoi aiccí. Foila cúrur mazé añár sual óibo de Bangladecór governmentoré, yá baade Rohingya, añárár kessú Rohingya bái beradar ókkolóre, yá baade añárár commander chief Cek Burhán sáb zibá asé, íbar uore. Yá baade foila cúrut añára, añí ekkán ziyán niki sual goittó saiyum, onorár hañsé hotá hoitó saiyum. Yián óilde foila cúrut Bangladecór governmentoré hoiyúm de hotá yián. Hás gorí Doktor Yunus sáb, Bangladesh of President, yá baade Army General Wakaruzzaman sáb, yá baade Bangladecór zeto dhoilla army, police, BDR, RAB, zeto dhoilla niki department ókkol asé, zeto dhoilla sorkari hamor governmentor mazé asé, yá baade courtor lawyer óite, judge óite onoráre aros goijjúm de ki, zibá niki Bormar uggúa Rohingya zatir bútottu uggúa president hoilé hoó onorá, tóile uggúa presidentor stepor mazé asé de héinla uggúa manúicoré onorá arrest goijjó. Añára yián beci Bangladecóttu hát zur gorí maf sai. Tóile manúiccúare courtottu ba otóba ze honó uggúa governmente saiyóre manúiccúare sári dibar bebosta goró onorá faillé. Kiyólla yián ekkán Rohingyar itihas, yián ekkán Rohingyalla thaime thaime Rohingya refugee bona foredde, yiánolla buli añáráttu ham gorá foredde. Hé hísafe añára tuáñrár hañsé hát zur goríyoré maf sai, Doktor Yunus sáb, Bangladesh Army of General Wakaruzzaman sáb, tóile police department zeto dhoilla asé onorá, onorár hañsé añára Bangladecór public óite loi onorár hañsé hát zur gorí maf sai, añáráre, añárár zibá niki uggúa manúic, zibá Hafez Ataullah sáb, onorá Bangladecór mazé arrest goijjón, manúiccúare sári diba buli añára acá ummid gorír. Tóile añí arekkán hotá hoiyúm, Doktor Yunus sáb, onor hañsé añár torfóttu tinnán letter foóñsa giyé onor ambassadoror modde, tóile one óite fare faiyón otóba no fon, añára yiánor ekkán aijjó juab no fai. Tóile acá gorí one jiníccán onor government zibá asé ibá loiyóre boiyóre jiníccán ekká gorí decide goríba buli añára Rohingyar, ki hoó, halotoré muúntu aní dóriba buli acá gorír. Tóile yián óilde añár part number 1, Bangladecór governmentoré aros. Ehón part number 2 mazé zai añára. Tóile ehón Rohingyar bútore beca beci activist ókkol ói giyé de asé, beca beci ham gorói ókkol ói de asé. Yá baade ehón organization ókkol bañdá cúru goijjé. Añí zitará organization ókkol bañdór, onoráre hoiyúm de hás gorí, onorá yar age organization bañdíte, bañdíte, bañdíte koumoré decóttu ekkuare out goríla, decóttu nelaila, tuáñrár organizationor dara aijjó kiyá koumoré tuáñra einla gorí zulum gorát tákor. Zedún niki zulumor koumoré cíkar banaiyó, cíkari gorór, iín tuáñra goródde. Hás gorí hoitó sailé maa bóinoré rape gorabor, ba decór mazé manúic haçabor, decór mazé manúicoré zulum gorabor, iín tuáñrár organizationor dara edde. Tuáñra dhoilla bodhoilla organization ókkolor bananor dara, No Ruáingaye cánti far, no koume cánti far, no aziya baár decót asé de manúic íne cánti far. Tuáñra hon moksúd san loiyóre organization ókkol bañdí bañdí koumoré duk dór, añáráre buzái diyo. Hon moksúd san loi organization bañdí bañdíyore koumoré no zodi ke zobin loi di faittá, uggúa hotá asé de ki ekkán uggúa insánottu sóuwan otóba háñttan human right táke. Tuáñra honnán loi di faijjó, no koumoré zobin loi di faribá, no koumoré education gorá di faribá, no koumor dórmo basái di faribá, no koumoré business gorá faribá, no koumoré baár decót zaibolla passport di faribá. Tuáñra organization bañdíyore koumor right ore muúntu aní keéngorí di faribá de? Añáráre ekká gorí ziníccán tuáñra buzái do, ki goríyore faribá de? Tóile aññí onoráre warning dir yián, tuáñra zar zar gór loiyóre, zar zar family loi, tuáñra zar zar organization, zar zar leader tar tar górot goríba buli acá gorír. Nombor 2, Bangladecór máze zedún niki Ruáingga dóla dóla bazu gat di fan hái hái, zebor máze holom loi loi munafek ókkol gúror. Aññí tuáñráre hotá yián hoitó saiyum, tuáñra tarár talot foriyóre nasa zibá nasor filot uçíyore nasa ibá bon goró. Sirif tuáñra no insán, aró baár dec óite, decót óite, oinno oinno decót óite, gorónot óite, kempot óite, zedún 30, 35 cán decór máze Ruáingga asé, tará ki hoór, tuáñra ki gorór? Sirif tuáñra faiyó de no to duk, baár decót manúic neille de iíne yó duk faiyé. Aññí tuáñráre warning dir, foila cúrur máze tuáñra tarár fisáli eri de félo, tuáñráttu koumor ham gorá forer hoilé, tuáñra decót lamiyóre moloi, alem, mastor, nattua, ki hoó de midilim boiya, zedún kempor máze asó, young generationor manúic, 40, prai 18 óite 40 bosór foijjonto beggín tuáñra decólla lamo. Tuáñrar hame ekkán asé de. Organization e tuáñrare bát no dibo, tuáñrare faní no dibo. Aijja eto bosór organization goijjé, hon tará gorí faijjé, ki goijjé de, ekkán right ore muúntu aní di faijjé de dahó. Ekkán right, ekkán right ore, insaniyotor right ore muúntu aní di faijjé de dahó. Hon organization aní diyé? Hon dece aní diyé? Ki UN aní diyé? Ki ICC aní diyé? Ki ICJ aní diyé? Ki ARU aní diyé? Ki OIC aní diyé? Hone diyé Ruáinggar koumor right ore hone aní diyé? Ki Bangladecor government e diyé? Hone diyé tuáñra juab do. Duniya yiánor máze ekkán buzíba, bole zare, buddí tare. Tóile tuáñra to dátiyar asé, tuáñre dhoraibó de. Duniya yiánor kanun, ehónor system. Ehón manobota uba nai. Agor furano zobana zoli giyé de, zobana iba nai. Te hé hísafe onoráttu maf sai, bazi ókkol, tuáñra zibár máze laimmo, foroborti zaiyóre zodi ke kempor máze zodi ke tuáñra abar system ibá gorót dói tákile, kempot serious ói zaibo aró mamela. Kempor máze halot aró hóraf óibo, tukunot tuáñra beggún fotó goijjá, fotó goijjá, fotó goijjá asé, añára tuáñrare juab di, last juab de félai. Beggún fotó maijjá asé, manúic honnúa de, honnúa de, har fisali hone gúrudde. Ítalla hoitó saidde, tuáñra organization zar górot tar górot gorógoi, tóile leader zin goríba hín tar family loi leader gorógoi, tuáñra loi, koum loi honó na bazabazi nai. Ruáingattu buzá foittó, tuáñrare etókkal foijjonto teri fath cóinno fath fonná hín foijjó no né? Tuáñrare aijjó teri fath cóinno fath kiyólla forai farer? Allaye tuáñrare edún goru, Allaye tuáñrare dhemak diyé no né? Edún goru hór tuáñra, edún gorur dhemak kiyá zurai no faro? Yá baade aññí añárar Cék Burhán sáb tin nombor partor hotá hoiyúm. Aññí Cék Burhán sáb one sinóiyo, zanoiyo, hoiyó faro, tóile yiánor máze añáttu ekkán onoré sual lono, juab ono, one yiántu dui sair fañs din só din age ekkán statement diyó, muk zubani diyó, koumoré, Yiánor mazé añí onoré ekkán hétab gorí hotá hoiyúm, one UN loiyódde organization ba gorédde, kempot gorók, baár decót gorók, iín loiyóre miliyóre ham gorá foribó hoódde. Onottú hotá yián no nelon sá, kiyólla héen hoitó sailé, Amir sáfe 7-8 bosór, 9 bosór gorónor ham gorí baade Amir sáfor mukóttu jiníc yián no nele. Aziya tuáñr mukóttu kiyá neille? Organization hoóde híne faida di no fare, UN hoóde hín tuñí ki no uddá sino, cótor mazé 1% uddá no sino. Tóile añí onoré aros goijjúm de, zaga yiánor mazé, Arkanor zobinor mazé UN hoóde hín no táa foribó, organizationor manúic no gola foribó. Sirif tái faribó Rohingya koumor zatittú freedom fighter zibá asé, ibábe tái faribó de. UN hoóde híba óiye de, añí onoré mesalottú mesal buzái dir. Onorá Rohingya aif no dóijjo, main no goijjo, jiníc yiánor mazé ar onor, Cék Burhán sáb, onottú añí házaro maf sai, ar añárar zedún activist asé, decólla ham gorér, iínottúno maf sai, añárar freedom fighterottúno maf sai. Tóile Cék Burhán sábor añí hotá yián hoiyúm de, UN hoóde íba eggúa añárar decór mazé one deikkó, sóke deikkó, fúinno, tóile ui. One eggúa fuk sinó né ui. Fuk íbar nam óilde ui. Uiye zettór mazé noóile gasór gujja hái fele, noóile aga hái fele, otóba noóile mazóttu hái fele, gas íbare ze muhúrte fare dóngco goittó saá de. UN or ham óiye de tuáñrare dóngco gorón. Tuáñrar gó aijja bandhat zaibó, hailla ullat zaibó, foóru kamrát zaibó, tóile tuáñr bútor ki asé beggín loiyóre tuáñrare hétukkúnor mazé matár ottú bari maribó, tuáñra bordac gorí no faribá. Yá baade tuñí organizationor nam dóijjo. Tuáñttú zodi Rohingyar organization lage dói tákile tuñí ham yiánottú safai de feló. Kiyólla ZKM, ze niki ARSA re duniyair muúntu banai aní di Rohingyare Rohingya buli hoi kobul gorá báiye, tóile hé manúicor mukóttu aziya organizationor nam añára no fúni dóijje de. Aziya tuáñr mukóttu ki organizationor nam, Rohingyar organizationor nam uçílo? Ítalla hoitó saidde, tuñí general asó, president asó, ehónor woktót military babute, tóile moron maron, añárar ham óiye de diyan. Moron maron. Añára e diyan rasta besi nidi. Ítalla hoitó saidde añí onoré hétab gorí hotá yián hoiyí, sámmettú tuñí zodi ke tarár loiyóre miliyóre ham gorá foré hoilé, koumor loi, kempor mazé asé de organization hín loiyóre ham gorá foré hoilé, tuñí ham yiánottú abar hoóir one safai de feló. Hotá yián no lager de hítalla, zati, añárar mani organization ó no lager, añárattú UN ó no lager, kiyólla tará añárare, añárar dórmo, UN e añárar dórmo Islam de hoi fare, tóile tará añárare ki goittó saádde yián tuñí zano, añárattú ar behétor buzó. Yá baade Afganottú onoré ziyán, onoráre ziyán niki statement diyé, híyano to hoiyé. Aziya noóile só Filestinor mamla, Afganor mamla, inor mazé UN goille né no goile, Afganor mazé ziín añárar Rohingyar army asé, inottú fusár gorí só. Filestin eto bosór kiyólla thíki faijjé, Hamas kiyólla thíki faijjé, tuñí taráttu fusár gorí só. Añár hotá eddúr loi céc goijjí, onoráttu maf sai, onorá guccá bezar noóiyo, tóile fura koumoré añár torfóttu salam ebong dua. Assalamu alaikum.